Oke bang, kita bongkar hasil mancing kita. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 fiber ya? 7 fiber. 6 fiber. Ya, kita bongkar. Iya. Hap. Kita posisikan kameranya, Bang. Ini adalah hasil mancing kita di Pulau Sumedang, Bung. Iya. Oke, posisikan kameranya. Siap. Masuk lah alat hitamnya taruh ke ruangan apa? Ikan ada? Hah? Besar dulu, sedang dulu, kecil sekali dulu. Oh. Jadi kita kita buka di lampu merah ada jual perutnya tak penting gitu penuh antri orang beli ini kok kopi Kita saya. Habis ini. ada dekat kalau di Medang hasil lah Mana wah? Leo. pola Oh,
Gile-gile loh. Kuning yang brewok kan. Ada terpal tuh yang juga kan? Apa ya? Lepas panduk bang? Kayak? Tidak. Hah? Bisa tak? Gua pakai tuh. Kecil kan? Sini beda kan buka kan? Among. Mantap. Iya. Banyak ini dan resiko sama dan. Semangat dan harus dan. Ah, itu bisa jadi kamu kelas baru. Aku walaupun Del, yang model macam ni, Bel, tengah mati ngajar, oh. Wajarlah menyebutkan ini. Ada semangat. Apa? Ini aja ram. Siram. Kamunan. Apa ada yang lipat ada yang ngomong dia bikin dia. Ini dia, Bung. Iya dong. Ikan GT-nya masih baby-baby. Yang kuat. Tapi oke lah. Matangan Oh, yang dia Ini dia. badan. kuning ah. Ebek yang kuat Berjaya. yang kuning ini. Hasil mancing SDA Fishing Club. Apa kerja narik nih malam ini ha. Pengano beli makan Mantap. hidup pasti lah. Satu.